semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat. Syalom ma hubani hita kuria GKPS Harapan Indah, pakon na i lantai dua, pakon na i rumah pe na mandihuti ibadah Minggu. Tata ibadahta sadari on ai ma Minggu Hari Bumi Sedunia. Temani hasadaon pakon pangidangion na marbuah, subtema mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatugahan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Sonari hubani hita haganupan kuria ibere hanami, halani mulai hita ma ibadahta, bere hanami panorang untuk hita mempersiapkan uhur pakon pikiran, ibere hanami panorang untuk bersaat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 399, bait 1. Debata hinan ibagas laut in, giti do pada legan, segar hodani in, ganup bani Bapa, Inang, hita haganupan kuria ni Tuhanta, riap do hita nuan i rumah panumbahan on, marhasadaon laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan. Bani ibadahta panorang on, ipaingat do hita pasal parsuruh ni Tuhan in hubani jolma, laho manramotkon ganup na tinompani. Tanoh on pakon sagala isini, iondoskon Tuhan do hubanta, gabe ianan ampa hagoluhan banta, ronsi das hubani ginomparta magira. Hari Bumi sihol do paratahkon hubanta pasal parpardiateita hubani alam semesta, na martujuan laho maningkatkon kesadaran ampa apresiasinta bani planet bumi na iiani jolma. Pardingatan on itotapkon Perserikatan Bangsa-Bangsa, panorang mataniari topat bani garis khatulistiwa. Haganupan in laho paingatkon hita pasal tanggung jawab pakon hinaporlu ni tindakan nyata laho manramotkon bumi iananta manggoluh. Dingat ma hita, bani panorang panompaon, iondoskon Tuhan do hubanta tanoh on, ase iramotkon hita. Halani ai, paunduk hita ma uhurta, mardingat hinabuei ni na tinompa ni Tuhan in, na gabe pasu-pasu bani goluhta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Puji ma Jahowa ale tonduyhu, Ham Jahowa Naibatangku, banggal tumang do Ham, hasangapon pakon hamuliaon do pakeian Bamu. Haliharon do isabingkon Ham Bamu songon salimut, ipaherbang Ham do langit songon tenda. Ibahen Ham do lotengMu i babou ni bah, hombun do ibahen Ham garetaMu, anjaha mardalan-dalan do Ham i atas ni habong ni logou. Ibahen Ham do logou gabe suruhanMu, apui na marjirlam-jirlam gabe siparugasMu. Domma ipajonam Ham tanoh on bani palasni, seng anjai dugur be sadokah ni dokahni. Bah bagas na hampar do marungkubsi, tinop do sagala dolok ibahen bah. Maporus do ai ibahen pangasupiMu, tarolos do sidea lintun ibahen sora ni longgurMu. Gabe timbul ma dolok, matornoh ma lombang bani ianan na dob tinotapkonMu bani sidea. Ham do na patubuh bah tubuh i lombang-lombang, na mambahen mabaor bahni i holang-holang ni dolok-dolok. Ham do patubuhkon poyon-poyon bani pinahan, ampa suan-suanan sihorjahonon ni jolma, mambahen mandarat ruti humbagas tanoh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sitompa tanoh ampa sagala isini. Ibohali Ham do goluhnami marhitei sagala pangisi ni tanoh on. Pujionnami do Ham Tuhan, bani ranggian ni tanganMu manggoki goluhnami. Pujionnami do Ham Tuhan, marhitei ganup pangisi ni tanoh on, ai ganup na tinompaMu in mambaritahon hinabanggal ni kuasaMu do. Hu Bamu ma idompakkon hanami panonggornami, janah hamuliaonMu, in ma na manggoki sagala na manggoluh i atas tanoh on. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibata Sitimbulan in. Amin. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Paima masuk hita hubani hasasapan ni dosa, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 477, bait 1 das hubani bait 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata sitompa langit pakon tanoh on ampa haganup pangisini. songon si Adam ampa si Hawa i pohon Eden, marponop humbani bohi ni Jahowa, sonai do hanami nuan binahen ni dosanami. Dear do haganup itompa janah ipasu-pasu Ham. Janah itotapkon Ham do hanami jolma, laho manramotkon haganup tinompamu in. Tapi halani hisap ni daging pakon hasurakahannami, lang ipardulihon hanami hadearon ni tinompamu in. Iparseda hanami do in marhitei na mamboiskon gogoh ni tanoh, marrobohi hayu ampa na parseda harangan, asal majumpah sininta ni uhurnami sandiri. Hape hinorhonni in, mangarou janah gok hangaluton ma hagoluhan i tanoh on. Ham Bapa, marpangulaki ma uhurmu, ai seng iboto hanami na binahennami in. Ham Tuhan Naibata Bapanami, gati do homa hanami mangelak humbani tanggung jawabnami, laho mampardiateihon lingkungan ija hanami marianan. Lingkungannami ipaturut hanami igoki sampah, zat-zat beracun, limbah plastik, limbah pabrik, pakon limbah rumah tangga. Hinorhonni in, gabe menurun ma kualitas kesehatan i tongah-tongah ni dunia on. Ham Bapa, marpangulaki ma uhurmu, ai seng iboto hanami na binahennami in. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobeimu. Maidop ma uhurmu mangidah hahurangannami. Pabayu Ham ma uhurnami janah pakei Ham ma hanami gabe parhiteanmu, laho patorsahon janah paulakkon hinadear ni tinompamu ibagas gok tanggung jawab, ase sonang hanami manggoluh i lobei-lobeimu. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bannami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosanta. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 353, bait 1 das hubani bait 3. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bana 1 Petrus 1 ayat 3 das hubani ayat 9. 1 Petrus 1 ayat 3 das hubani ayat 9. Ibasahon hanami, irik-irik hita ibagas uhurta bei. Pinuji ma Naibata Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob manubuhkon hita paduahalihon, domu hubani banggal ni idop ni uhurni, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei, ase marpangarapan na manggoluh hita, ase banta siteanon na so ra seda, na so martikas, na so ra melus, na sinimpan banta i nagori atas. Iramotkon do hita hinorhon ni gogoh ni Naibata, marhitei haporsayaon, ase das hita hu haluahon, na dob sirsir sipatalaron bani panorang parpudi. In do ihamalaskon nasiam, age pe marhoru nasiam tongkin sonari. Anggo porlu ibagas bagei ni parlajouan, ase taridah ma pitah ni haporsayaon nasiam, na harganan marimbang omas na ra seda, age pe domma iuji ibagas apuy, bahen puji-pujian, hasangapon ampa hamuliaon bani partalar ni Jesus Kristus. Ihaholongi nasiam do Ia, age pe seng ididah nasiam Ia. Ihaporsayai nasiam do Ia, age pe seng ididah nasiam Ia sonari. Gabe marolob-olob do nasiam ibagas malas ni uhur na marhasangapon, na so tarpajojor pamangan, halani dapot nasiam tujuan haporsayaon nasiam, ai ma haluahon ni tonduy nasiam. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 264, bait 1 das hubani bait 2. Seng. Janji ni siahon ni Tuhan Jahowa, dohor do lanami na dob gabe jolma. Ai Ia do dope na tonggei, sai mangidah-idah otonuin. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hariaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parnit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang in. Hujai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Masuk ma hita hubani acara khusus. Sebelum hita masuk hubani acara khusus, ibere hanami panorang untuk persembahan pujian humbani PHMJ. arian borngin pe. Shalom ma hubanta haganupan. Tarpuji goran ni Tuhanta, tugah-tugah pasal domu hubani na mangadongkon gedung garejanta, tontu sihol ipadaskon nami hubanta haganupan. Bani ari Senin na lewat, sihol ma ipatumpu pasal 870 juta na sihol ibayar hita. Janah ijai panitia pengadaan gedung gereja ibagas na ruk martonggo, duitta bani panorang ai baru 710. Janah malas uhur bani parrapotan ni sidea, boi marsipalobean panitia pengadaan gedung gereja kurang lobih 200 juta bani panorang ai. Jadi tumpu ma duitta sonari 900 sekian juta. Hari Senin sihol ma iurus sertifikat gedung gereja GKPS Harapan Indah, lang perorangan be. Jadi tarima kasih sihol ipatugah hanami bahwa maminjam ma kuria hubani panitia pengadaan. Ase boi lunas bayar hita janah boi dapot sertifikat sada ruko hita. Jadi bani panorang on hanami selaku PMJ pakon parsahapan nami hubani pandita resortta pakon pengurus resort. Ibere hita ma bentuk surat tanda ni pinjamanta hubani sidea. Janah sihol ma bani siang ni ari on, ipadas hita ma ai hubani sidea. Janah tonggonta ase tambah ma homa pasu-pasu hubanta haganupan, tarlobih hubani sidea na mangkobaskon pengorbanan secara tenaga, pengorbanan secara materi. Tontu lang horja na ringanon. Janah on sada kesaksian do humbani sidea bahwa sonon ma hape cerita ni adong gereja i GKPS Harapan Indah. Jadi ijon ase idilo hanami goran ni holi ase maju nasiam anggo lengkap bapa pakon inang, habis ai mulak tene. Jadi sahali nari hanami mewakili kuria padaskon tarima kasih, janah surat on holi ijalo hanami do use dob ilunasi kuria holi bentuk pinjaman na ibere nasiam. On ma sada kesaksian i tongah-tongah ni kuriata, banggal ni in pasu-pasu ni Tuhan hubanta. Tontu ase ibotoh kuria haganup, sihol do idilo hanami nasiam, ase haganupan hita on boi marmalas ni uhur tene. Idilo hanami Bapak CST Detin Simaringga. Ibere Bapa on do bani rapat terakhir panitia untuk pembayaran tahap kedua banggal ni 3 juta rupiah. Jadi ibere hanami ma bentuk surat on tertanda tangan ijon, Sintua Ricardo Purba pengantar jemaat, Pendeta Dr. Richard Siboro, Pendeta Resort Cempaka Putih, pakon na mambere pinjaman ama keluarga CST Detin Simaringga. Tontu ase ibotoh hita homa sonaha do bentuk ni surat ni kan ai do ibasahon hanami. Surat pernyataan peminjaman uang. Kami yang bertanda tangan di bawah ini, pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah, Sintua Ricardo Purba, NIK 3216012105690002 sebagai pengantar jemaat, bertindak mewakili jemaat GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih dalam hal peminjaman uang guna pembayaran tahap kedua pembelian dua gedung ruko yang beralamat di Jalan Aralia, Blok HY nomor 37, 38, Harapan Indah, Kabupaten Bekasi. Peminjaman kami ajukan kepada Bapak calon Sintua Detin Simaringga sebesar 3 juta rupiah yang penyerahannya dilakukan melalui transfer rekening panitia pengadaan gedung Gereja Kristen Protestan Simalungun Harapan Indah dengan nomor rekening Bank Mandiri 156001872031. Pembayaran pengembalian uang akan dilakukan pada akhir bulan Mei 2022. Demikian surat pernyataan ini kami buat dengan sebenarnya. Janah on ma na sihol ipadas hita hubani sidea, ase tonggo hita haganup. Porsaya hita, ulang mabiar. Haganupan ai boi do torsa pardalan ibagas na dear. Jadi hujon ma ham calon sintua, ipadas hanami ma surat on hubamu. Terima kasih. Na paduahon, ipadas hanami surat on hubani Bapak Doni Rispa Sinaga, halani keluarga on ibagas malas ni uhur ni sidea ibere 80 juta bentuk pinjaman. Lang homa angka na etekon. Tapi ibagas holong ni sidea mangidah kemampuanta, ibagas holong uhur ni sidea, loja ma hape pengadaan gedung gereja on. Ibere sidea dalam bentuk pinjaman. Tarima kasih bani Tuhan. Porsaya hita. Boi do haganupan on pardalan ibagas na dear, janah tambah pasu-pasu bani nasiam. Jalo nasiam ma surat on. Na patoluhon hubani Bapak Lustar Damanik. Ibere sidea do pinjaman hubani kuria domu pelunasan sada ruko, bahat ni 10 juta rupiah. Ase lang roh Bapak ai tene. Tarima kasih holi ipadaskan nami hubani sidea. Ibere keluarga on do homa bentuk pinjaman, ai ma Bapak Sintua Irwin Sinaga, bahat ni 10 juta rupiah. Maju ma ham inang pakon lawe, tarima kasih bani Tuhan. Markuasa do hape Tuhan. Domu hubani lang pala hape gobir hita bani goluh on, adong tabungan ni sidea. Janah ai do na ipadas. Hubani niombahni do holi duit on, tapi lape ipake. Marmalas ni uhur sidea, boi ambil bagian bani na pelunasan rukonta. Tarima kasih ma. Ase jalo nasiam ma surat on. Tarima kasih homa ipadas hita hubani keluarga Bapak Sintua Hamonangan Purba. Domu hubani bantuan ni sidea, adong tabungan ni sidea, ibere lobei ipake panitia pengadaan, bahat ni 15 juta rupiah. Jadi halani sekretarista do on, tarima kasih ma hubani sekretaris, halani inang adong inang sekolah minggu. Oh ya, tarima kasih. Terima kasih homa hubani keluarga on na dihut ambil bagian, ai ma Bapa Samas Jannerson Damanik. Keluarga Samas Jannerson Damanik, ase maju ma hu lobei, bahat ni 40 juta rupiah. Tarima kasih bani Tuhan. Anggo keluarga on itunda ma lobei marenovasi rumahni. Jadi ase botoh hita haganupan, memang butuh pengorbanan do anggo sihol pajongjongkon sada gereja. Lang adong ai sosoh hita jongjong gareja. Janah on ma na ipataridahkon kurianta, janah on do homa na ipataridah kuria na parlobei, maningon sauhur sapanriah bani pasu-pasu ni Tuhan. Jadi tarima kasih ipadaskan nami hubani keluarga Bapak Samas Jannerson Damanik. Tarpuji ma Tuhanta, ipadaskan nami ma surat on. Ipadas hita homa tarima kasih hubani keluarga CST Romanson Purba. Ibere sidea do na adong bani sidea, bahat ni 14 juta rupiah. Janah keluarga on sonari lang dihut pakon hita beribadah, halani pajumpah pakon donatur. Jadi piga-piga hanami holi silup kaluar minggu, hu BSD do hanami bani adong partumpuan keluarga ijai. Jadi keluarga besar ijai sidea martumpu, janah arap uhurta sada ma holi humbani sidea, atap sadia pe ai malas uhur. Ai do baen na lang boi rup pakon hita ketua pengadaan gedung gerejanta sadari on. Tarima kasih ma. Ijalo hita do homa bentuk pinjaman humbani keluarga Bapak Sintua Ricardo Purba, bahat ni 25 juta rupiah. On pe ibaen hanami halani lape ipake hubani na melanjutkan sekolah niombahkan nami si Andre. Tapi porsaya do hanami, domma ibagas rancangan ni Tuhan sekolah ni si Andre on, ibere hanami ma on lobei domu hubani ase adong gedung gerejanta. Ai ma pasal ai. Ijalo hita do homa bentuk pinjaman humbani keluarga Bapak John Berry Purba. Maju ham, bahat ni 3 juta rupiah. Jadi ase ibotoh hita homa, lang halani banggal ni pambahenanta. Janah lang ibahen hita on hubannami PHMJ, lang. Hubani Tuhan do. On ibere hita hubani Tuhan. Sonai ma keluarga on bani buei pergumulanni, tapi ibere pe. Halani porsaya ia hubani Tuhan. Lang ipaturut Tuhan ia. Jadi sada kesaksian ma tongon panitia pengadaan gedung gerejanta. Janah arap uhurta, ipasu-pasu Tuhan hita ganupan. Ipadas hanami ma surat on. Ya, jadi tarima kasih hubani keluarga na dob mambere, anggo itung hanami ai hampir 200 juta. Lang borat hape anggo ibere hita uhurta. Anggo songon lagu nami nongkan ai, mase idodingkon hanami ai. Lang adong gunani pertahuhon hita ai. Na laho salpu do ganup dunia on. Jadi tarima kasih ma bani tonggonta haganup, hari Senen dapot ma hita sertifikat ni gerejanta ai, janah surat han kantor pusat GKPS domma komplit ilengkapi haganupan, nantuari komplit ma haganupan han Ephorus roh. Jadi langsung biro administrasi kantor pusat do hasomanta bani na mangurus on. Jadi sahali nari tarima kasih ma ase tonggonta haganup na dob marjanjiman hita ase boi cicil hita, kan ai do, ai do tanggung jawabta hubani Tuhan, lang hubannami ai. Itahan hita pe ai lang laho hubannami ai. Tapi hubani Tuhan do ai haganupan. Ase haganupan pasu-pasu na dob ijalo hita gabe berdampak ma tongon songon topik ni minggu PKPS tene. Sonai ma, horas ma. Sonari masuk ma hita acara khusus, ai ma na parlobei mambasa tona pimpinan Sinode GKPS, na paduahon puisi ai ma na binoban ni Inang CSY Asriani boru Silangit, na patoluhon masuk ma tingting, na paopatkon tonggo pangapition humbani Bapak Samas Janerson Damanik. Horas. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma hubani nasiam haganup kuria GKPS ija be pe nasiam marianan. Ibagas uhur na martarima kasih hubani Naibata na manompa, anjaha na mangkaporluhon manramotkon haganup na tinompani, bani hari Minggu Bumi Sedunia sadari on, sihol do padason nami piga-piga tona hubani nasiam hasoman sahaporsayaon. Ipataridahkon do bani Bibel bahasa sagala na tinompa na dong i atas tanoh on, ai ma hataridahan ni habanggalon pakon hamuliaon ni Naibata. Martin Luther mangkatahon, bahasa Naibata manuratkon Ambilan Na Madear, lang pitah bani Bibel, tapi dihut do bani hayu, bunga, hombun, pakon bintang. Dear do haganup itompa Naibata bani mungkahni, janah malas do uhurni mangidah hinadear ni ganup tinompa. Halani ai, iparentahkon Naibata do hita laho manramotkon ampa manjaga hadearon ni haganup tinompani in. Pangkorhon ni dousa pakon hasurakahon ni hita jolma, dunia iananta manggoluh, domma lambin maseda, janah haganup do tinompa mangahapkon pakon mandompakkon sitoronon pangkorhonni ai. Halani ai, Minggu Hari Bumi sadari on, sihol do paingatkon hita pasal horja pandiloonta na parlobei, janah na terutama humbani mungkah ni dunia itompa, ai ma manramotkon tanoh on pakon sagala na tinompa, ase dear mardalan pargoluhan i tanoh on bahen hasangapon ni Naibata. Tema kegiatan GKPS 2020 das hubani 2025 ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Dihut do pagolpahon hita ase lambin sada janah sirsir mangidangi. Lang pitah dompak hasomanta jolma, tapi dihut do hubani haganup na tinompa. Halani ai maningon gabe sisada horja pakon tanggung jawab do hita, janah sirsir mambere diri laho manramotkon pakon patorsahon tanoh on ampa sagala pangisini, bahen hatotorsa ni pargoluhanta, sonai age ginomparta bani panorang na sihol roh. Selamat Hari Bumi, janah selamat marhorja ma hubanta haganupan. Horas. Pencemaran laut, limbah, bencana alam. Semua ulah kami para manusia. Tangan nakal merusak ekosistem yang telah tercipta. Polusi udara yang tak lagi sehat karena sampah di mana-mana. Dari tahun ke tahun, hutanmu kami eksploitasi dan semakin berkurang. Paru-parumu kami rusak, lapisan ozon yang sedikit demi sedikit semakin lebar. Gletser pun terjadi di kedua kutubmu. Dari hari ke hari, air bersih pun semakin sulit didapatkan. Lihat, manusia yang kekurangan, sedangkan ada manusia yang berlebihan. Karena ulah manusia yang serakah. Bumiku, andai kau dapat bicara, tapi kau tetap diam. Hanya gletser yang kau tampakkan, alam tak lagi bersahabat. Saat kau memuntahkan isi perutmu, membuat kami lari kocar-kacir. Saat kau menggeser badanmu, membuat kami seperti kapas berhamburan. Dan membuat habitat kami tergerus oleh tanah dan air. Tapi terima kasih, Bumi, kau masih mau menampungi kami. Di usiamu yang sudah renta ini, Mars sangat terbatas. Walaupun ia mirip dengan kau, tapi tak sebaik kau, Bumi, yang masih menyediakan kebutuhan kami. Tuhan sungguh amat sangat baik menciptakan kau untuk kami. Semoga manusia segera sadar untuk menjaga ekosistem, habitat, dan ekologi yang telah tercipta. Jika bukan kita, siapa lagi yang akan menjaga keseimbangan alam umat manusia di muka bumi ini? Amin. Horas ma hubanta haganupan, Shalom. Sonari das ma panorang ni tingting humbanami panitia pengadaan gedung gereja GKPS Harapan Indah. Tingting parduiton atap pe realisasi keuangan pengadaan gedung gereja GKPS Harapan Indah. Saldo minggu sebelumnya 238.657.000 rupiah. Pemasukanta ibagas na saminggu on. Galangan kotak minggu 3 April 2022, bahat ni 344.000. Banggal ni uhur humbani Bapa Sintua Mewah Sinaga, bahat ni 50.000. Banggal ni uhur humbani Inang Sintua Betnami Munte, bahat ni 50.000. Banggal ni uhur humbani pemudanta Andreas Sinaga, bahat ni 50.000. Banggal ni uhur humbani Bapa Joni Lika, Inang Boru Munte, keluarga humbani Bapa Samas Hamser Johnson Munte, bahat ni 200.000. Janji iman jemaat minggu pertama bulan April, total 19.200.000 rupiah. Bunga tabungan, bunga ni tabunganta na i rekening, bahat ni 24.110 rupiah. Pinjaman dari Bapa Sintua Rudi Sinaga, GKPS Cempaka Putih, bahat ni 400 juta rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapa Pardian Damanik hun Tegal, keluarga humbani Bapa Samas Janerson Damanik, bahat ni 2 juta rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapa Datu Raja Nagur, humbani keluarga calon Sintua Romanson Purba, bahat ni 5 juta rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapa Ardibel Saragi, keluarga humbani calon Sintua Romanson Purba, bahat ni 250.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Subagio, keluarga humbani Inang calon Syamas Asriani Silangit, bahat ni 1 juta rupiah. Banggal ni uhur atap pe hasil roadshow tim kantoriata hu gedung, hu gereja Cempaka Putih, total na terkumpul sampai tanggal 8, 31.445.000 rupiah. Kemungkinan on masih bertambah, halani adong dope sadia na janji transfer, lape itransfer. Na mangihut pinjaman dari Bapa Lustar Damanik, bahat ni 10 juta rupiah. Pinjaman dari Bapak Sintua Irwin Sinaga, bahat ni 10 juta rupiah. Dari Bapak Doni Sinaga, bahat ni 80 juta rupiah. Dari Bapak Sintua Ricardo Purba, bahat ni 25 juta rupiah. Dari Bapak Sintua Hamonangan Purba, bahat ni 15 juta rupiah. Humbani Bapak Samas Janerson Damanik, bahat ni 40 juta rupiah. Pinjaman dari Bapak calon Sintua Romanson Purba, bahat ni 14 juta rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Muddin Silangit, humbani keluarga humbani calon Samas Asriani Silangit, bahat ni 5 juta rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Ramlan Purba, keluarga calon Sintua Romanson Purba, bahat ni 1 juta rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Desman Tondang, humbani keluarga calon Sintua Romanson Purba, bahat ni 300.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Damanik, humbani keluarga Periama Damanik, bahat ni 100.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Melki Damanik, tong humbani keluarga Bapak Periama Damanik, bahat ni 500.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Armstrong Sihombing, humbani keluarga Inang Rohmasari Purba, bahat ni 300.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Sumorta Simanungkalit, humbani keluarga Rohmasari Purba, bahat ni 200.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Luther Purba, humbani keluarga John Berry Purba bahat ni 200.000 rupiah. Pengeluaranta ibagas na seminggu on, operasional tim roadshow ATP Kantoria na berkunjung hu Cempaka Putih bahat ni 1 juta rupiah, biaya administrasi rekening 12.500, pajak rekening 4.822 rupiah, pengurusan pajak ATP biaya notaris, pengurusan surat-surat ruko yang akan kita beli, bahat ni 63.952.900 rupiah. Nah, terakhir, transport untuk pengajar tim musik ATP untuk Bang Roy, bahat ni 150.000 rupiah. Total pengeluaranta ibagas na seminggu on 65.120.222 rupiah. Total pemasukan dalam satu minggu 596.092.888. Saldo minggu sebelumnya 238.657.500 rupiah. Saldo akhir bani tanggal 8 April 2022, 834.750.388 rupiah. Jadi ijon ipatugah hanami saldo terupdate halani tanggal setiap Jumat do icetak rekening koranta. Jadi na itingtinghon hanami saldo akhir itu per tanggal 8. Jadi pangindo hanami use hubanta haganupan, ase saling kerjasama hita. Anggo songon proposal, ate adong keluargata, arisan, rekan-rekanta, boi ihubungi nasiam hanami panitia. Jadi, rincian penerimaan janji iman minggu pertama di bulan April. Cicilan janji iman dari Bapa Sintua Peri Nelson Sinaga, bahat ni 500.000 rupiah. Cicilan janji iman tahap kedua dari Bapa Samas Janerson Damanik, bahat ni 5 juta rupiah. Cicilan janji iman tahap kedua humbani Bapa calon Sintua Romanson Purba, bahat ni 1.500.000 rupiah. Cicilan janji iman humbani Bapa Rudiwat Sumbayak, bahat ni 1.200.000 rupiah. Pembayaran janji iman humbani Bapa Mangara Simanihuruk Inang Boru Tondang, bahat ni 8 juta rupiah, janah domma lunas. Cicilan janji iman kedua humbani Bapa Luster Damanik, bahat ni 1 juta rupiah. Cicilan janji iman tahap kedua humbani Bapa keluarga Berlin Simbolon Inang Boru Sinaga, bahat ni 1.500.000 rupiah. Na mangihut, cicilan janji iman tahap kedua humbani pemudanta Marcelius Saragi, bahat ni 500.000 rupiah. Total janji iman ibagas minggu pertama bulan April, 19.200.000 rupiah. Boi patugah hanami, mulai ibaen hita janji iman on sampai per tanggal 8, janji iman na dob masuk hu rekening bendahara, bahat ni 81.600.000 rupiah. Na mangihut, duit na masuk bani sadari on, ijalo hita do cicilan janji iman humbani Bapak Herdiwanto Saragi, bahat ni 1 juta rupiah. Humbani cicilan janji iman humbani Inang Nyonya Jamaden Saragih Boru Purba, bahat ni 1 juta rupiah. Cicilan janji iman humbani Bapa Jai Sartoni Purba, bahat ni 1 juta rupiah. Cicilan janji iman humbani Bapa keluarga Daniel Simarmata boru Tondang, bahat ni 500.000 rupiah. Cicilan janji iman tahap kedua humbani Bapa Hamser Johnson Munte, bahat ni 1 juta rupiah. Ai ma na boi ipadas hanami, tingting pengadaan gedung gereja hubanta haganupan. Tarima kasih ma, Tuhan mamasu-masu. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu ma hubanta na i lantai sada, age na i lantai dua, sonai homa na beribadah na i rumah via online. Selamat datang janah selamat mangidangi ma hubani inang bipu nami i GKPS Harapan Indah. Selamat datang janah selamat beribadah hubani jemaat na baru on dope beribadah i GKPS Harapan Indah. Sai andohar ma minggu yang akan datang boi use beribadah ijon. Tarima kasih hatahon hanami. Tingting banta kuria GKPS Harapan Indah ibagas saminggu on. Na parlobei ai ma tingting parduiton. Posisi keuangan GKPS Harapan Indah tanggal 10 April 2022. Saldo kas sebelum ni atau bulan sebelum ni bahat ni 6.721.559. Saldo kas minggu sebelum ni ilanjut hanami subtotal penerimaan minggu, jemaat, resort, umum pakon pengadaan, bahat ni 3.659.227. Total pengeluaran jemaat pakon pengadaan, bahat ni 3.156.820. Total pengeluaran resort pakon umum akhir bulan, bahat ni 1.320.000. Total penerimaan minggu, bahat ni minus 817.593. Total keuangan jemaat minggu berjalan pakon dana cadangan kontrakan gereja, bahat ni 5.903.966. Na berikut ni, kondisi keuangan seksi inang pakon sekolah minggu Maret 2022, boi ibasa hita bani warta. Na berikut ni, duit na masuk sadari on. Persembahan bulanan humbani keluarga Simpson Sinaga, ai ma bulan Maret pakon April, bahat ni 200.000 rupiah. Persembahan bulanan humbani keluarga Sintua Jarisden Damanik, bahat ni 100.000 rupiah. Persembahan bulanan humbani keluarga Sintua Ronaldo Sitopu, bahat ni 100.000 rupiah. Banggal ni uhur hu kas pengadaan pembangunan gereja, humbani anak sikola minggu, Sefira Sitopu, bahat ni 300.000 rupiah. Banggal ni uhur hu kas sekolah minggu, humbani anak sikola minggu Sefira Sitopu, bahat ni 200.000 rupiah. Persembahan bulanan humbani keluarga Sintua Irwin Sinaga, bahat ni 100.000 rupiah. Jadi total duit na masuk sadari on bahatni 1 juta rupiah. Sonai ma pasal parduiton. Na berikutni ai ma pasal kegiatan ni kuriata GKPS Harapan Indah. Na parlobei ai ma ibadah anak sekolah minggu. Ibahen do sadari on tanggal 10 April 2022, ai ma tatap muka atap offline. Kalas banggal pakon kalas na etek. Ibadahni rup pakon jemaat i lantai 3 jam 9.30 WIB. Na berikutni, pelayanan full timer saresort Cempaka Putih i jemaat masing-masing gereja, ai ma bani jemaat GKPS Harapan Indah yang ingin didoakan, konseling, maupun berdiskusi tentang firman Allah, dapat menghubungi via telepon, ai ma bani hari Selasa, tanggal 12 April 2022, pukul 10 WIB das hubani pukul 3 WIB. Marianan via online. Na melayani ai ma Pendeta Richard Siboro. Na berikutni ai ma PA Inang GKPS Harapan Indah ilaksanahon pada hari Rabu, ai ma tanggal 13 April 2022, jam 6 WIB tepat, marianan i GKPS Harapan Indah. Na berikutni sermon lokal majelis ketua, ketua seksi, CST pakon CSY, ai ma na ilaksanahon bani hari Rabu, ai ma tanggal 13 April 2022, jam 7 WIB, marianan i gareja. Na berikutni panitia pengadaan gedung gereja na baru, ai ma GKPS Harapan Indah, mengundang anggota jemaat GKPS Harapan Indah untuk hadir di gedung gereja yang baru. Sarana dan prasarana yang dibutuhkan agar gedung gereja dapat kita pergunakan dengan baik pada bulan Juli 2022. Na berikutni, majelis na hadir bani sermon hadomuan. Boi ibasa hita bani warta. Bagi jemaat GKPS Harapan Indah yang rindu untuk memberikan persembahan ibadah minggu, banggal ni uhur, persembahan anak sekolah minggu, dapat memberikan melalui transfer ke rekening Gereja Kristen Protestan Simalungun Harapan Indah via BRI. Nomor rekening boi ibasa bani warta. Bagi jemaat yang rindu untuk berpartisipasi dalam pengadaan gedung gereja yang baru, maka dapat mentransfer ke rekening pengadaan gedung gereja GKPS Harapan Indah via Bank Mandiri. Nomor rekening boi ibasa hita bani warta. Tingting tambahan ai ma tim doa pagi. Bani hari Sabtu iadongkon do tim persekutuan doa pagi, ai ma na melayani Bapak Pendeta Raja Sinaga, liturgi Sintua Ferry Nelson Sinaga. Majelis pakon non majelis ai ma Bapak Sintua Mewah Sinaga pakon Bapak CST Romanson Purba. Tuan rumah ai ma keluarga Siamas Janerson Damanik. Tempat i gareja, ipungkah pukul 6 WIB tepat. Na berikutni, jadwal na martugas atap na melayani. Ipungkah humbani hari Kamis, tanggal 14 April, ai ma Kamis Putih. Na melayani ijai ai ma ambilan Bapak Pendeta Raja Sinaga, paragenda Bapak Siamas Hamser Munte, doding CSY Jelita Purba, Panggalang sada, Inang CST Rosliati. Panggalang dua lang adong ijon halani Kamis Putih, berarti beribadah i toruh haganup tene. Pemerhati Inang Syamas Juliani. Pemusik pakon singer ai ma tim Kantoria. Model ibadah, model khusus Kamis Putih. Kesaksian pujian bani Kamis Putih ai ma humbani seksi sekolah minggu. Bani tanggal 15 April ai ma ibadah khusus homa Jumat Agung. Na melayani ai ma ambilan Pendeta Richard Siboro. Paragenda Sintua Ferry Nelson Sinaga. Doding Sintua Mewah Sinaga. Tingting Sintua Hamonangan. Panggalang sada, Syamas Romaida Simanjuntak. Panggalang dua, Sintua Manogi Silalahi. Pemerhati Sintua Jarisden Damanik. Pemusik pakon singer tim Kantoria. Model ibadah, ibadah khusus Jumat Agung, sekalian ma ijai horja banggal na pansing tene. Kesaksian pujian humbani seksi na maposo. Na berikutni ai ma bani puncak Paskah tanggal 17 April. Na melayani ai ma ambilan Inang PW Lesnaria Damanik. Paragenda Sintua Hamonangan. Doding Syamas Hamser Munte. Tingting Sintua Fridona Tondang. Panggalang sada, Sintua Sahat Simarmata. Panggalang dua, Syamas Janerson Damanik. Pemerhati Sintua Mewah Sinaga. Pemusik pakon singer tim Kantoria. Model ibadah, model khusus Paskah. Kesaksian pujian ai ma pengadaan gedung gereja. Bahatni na marminggu sadari on ai ma 74 halak. Sonai ma tingting banta ibagas na saminggu on. Sonari martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu, Bapa. Bapa parholong ate banggal hubannami kuria GKPS Harapan Indah. Domma ibasahon melalui tingting, Bapa. Ai ma bani kuriamu, baik ma ai masalah parduiton atap keuangan jemaat GKPS Harapan Indah. Sonai homa keuangan hubani seksi-seksi na adong i jemaatmu. Sonai homa keuangan bani non kategorial ai ma pembangunan BDS pakon sektor pakon doa pagi. Bapa i surga, keuangan na adong i GKPS Harapan Indah, sai marpasu-pasu ma Ham, Bapa, ase duit on boi jorei mardalan ibagas harosuh ni uhurmu, Bapa. Tarima kasih oton hanami, Bapa, hubani haganup jemaat kuria GKPS Harapan Indah na dob mambere melalui banggal uhur atap bentuk na legan. Sai marpasu-pasu ma Ham, Bapa, hubani jemaat GKPS Harapan Indah, sonai homa na lape boi mambere, totap ipasu-pasu Ham, Bapa. Bapa i surga, sonai homa bani kegiatan-kegiatan na adong i jemaat nami ijon. Kegiatan na dob mardalan, sonai homa na laho mardalan i tonga-tonga jemaat nami, Bapa. Sai berkati Ham, pasu-pasu Ham bani haganup seksi-seksi, bani program-program na adong, Bapa, i jemaat nami on. Ase boi jorei mardalan ganup program bani seksi-seksi na adong i gereja nami on, sonai homa non kategorial, Bapa. Ase haganup sauhur sapanriah ibagas Tuhan laho mandalankon program-program bani jemaatmu ijon, Bapa. Tarima kasih ihatahon hanami, Bapa. On ma tonggo elek-elek nami na ipadas hanami ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, hanami martonggo pakon martarima kasih. Amen. Hita. Iulakkon hanami use Tuhan, mangkatahon tarima kasih hu Bamu Bapa. Marhitei ni na dob tongtong panramotionMu hu bennami, ibere Ham hanami kesempatan marminggu hanami, beribadah hanami lebih leluasa songon na somal. Bani na dob ibuka kondisi sonari marhiteihon ni sadokah ni on penuh dengan keterbatasan dan jarak, na sihol hanami lebih untuk boi mamuji pasangapkon Ham. Tongtong Bapa, bani sadari on domma roh terbuka ni kesempatan nami, ai ma na laho mamuji pasangapkon goranMu marhiteihon ni na boi hanami marminggu i kuriaMu. Tarima kasih na boi ipadas hanami hu Bamu Tuhan. Bani sadari on Tuhan, tongtong hanami memperingati Hari Bumi Sedunia. Na ija Bapa, ipasingat Ham hanami bahwa Ham na dob mangutushon haganupan, na dob ibere Ham hu bennami jolma, ai ma na laho merawat bumi. Bani panorang on tongtong Bapa, buei do kekurangan nami, kadang hurang ringgas do hanami Bapa na laho sihol mambaen hijau lingkungan nami, ronsi kebersihan, sampah haganupan. Tapi bani panorang on na memperingati hari bumi hanami, sai andohar ma bani ari na mangihut, boi tongtong hanami mangingat haganupan sagala tinompaMu, boi irawat hanami dear haganupan. Tuhan, bani panorang on martonggo do hanami hu Bamu, ai ma hubani pandeta full timer nami i Resort Cempaka Putih on, ase Ham ma tong marpasu-pasu haganupan, na pajorehon sagala pelayanan ni sidea hu bennami, ase lebih boi lebih dekat hanami hu Bamu. Itonggohon hanami do homa haganupan PHMJ i kuria on, sonai age majelis, sonai age kuria haganupan. Ase ibagas na torsa haganupan Bapa setiap menjalankan ibadah nami, bere Ham hasadaon hu bennami haganupan kuria na adong i GKPS Harapan Indah on, ase boi tongtong ibagas malas ni uhur hanami mamuji pakon pasangapkon goranMu na mapansing in. Tangkas torang idah Ham Tuhan, bani panorang on, ibotoh Ham do na sihol uhur nami memiliki sada gedung gereja na permanen. Domma bahat langkah-langkah na ibaen hanami Bapa, ai ma marhiteihon ni na dob ibere hanami uang muka atau panjar ni pembelian dua ruko i Aralia. Bapa, buei do kendala nami ijon Tuhan, terlebih ma i mengenai penggalangan dana haganupan. Domma buei ibaen hanami cara-cara penggalangan dana mulai awal haganupan. Janah memang anggo mangidah pangahap nami, kemampuan nami, lang tuk gogoh nami in haganupan Bapa. Tapi yakin janah porsaya do hanami hu Bamu, marhiteihon ni pasu-pasu na humbamu tongtong Tuhan, imampuhon Ham hanami kuriaMu GKPS Harapan Indah haganupan, boi torsa, boi mardalan in haganupan. Domma tongtong buei na mambere uhur marhiteihon ni penggalangan dana, marhiteihon ni persembahan, janji iman haganupan Bapa. Baik hun kuria, sonai age humbani piga-piga donatur na ijumpahi hanami haganupan. Buei do na mambere uhur na janah marmalas ni uhur bani rencana on haganupan. Ibagas ai Bapa marpasu-pasu Ham. Sai Ham ma tongtong na mamasu-masu haganupan, na mansurahon na madear hubani pengadaan gedung gereja on haganupan. Ronsi iondoskon hanami haganupan Bapa kuriaMu. Mungkin atap dong pe hanami on na piga-piga na lape boi ope marjanji iman Bapa. Iondoskon hanami hu Bamu Tuhan. Ase Ham ma tong na mamasu-masu haganupan. Anggo halani na lape mambere uhur do in ha Bapa, tongtong ipangindohon hanami hu Bamu. Ase Ham ma mangkartuki uhur ni haganupan kuriaMu. Ase boi ibagas na sada hanami Tuhan mambere, mambaen na terbaik, ai ma na laho pajongjongkon kuriaMu in haganupan. Tapi anggo memang halani kemampuan nami do Bapa, lape memungkinkan untuk hujin, tongon gomos ipangindohon hanami, bastu ma Ham bennami haganupan marsada-sada. Maidop ma Ham Tuhan, rencana-rencana ni pengadaan gedung gereja na mangihut, ai ma na sihol dope hanami mengadakan roadshow hu piga-piga kuria, ai ma na penggalangan dana hubani rencana pengadaan pelunasan gedung gereja na ruko na paduahalihon on, Tuhan. Ham ma tongtong marhasoman hubennami. Janah proposal-proposal pe na dob isiapkon hanami, janah na sihol ope padalanonnami haganupan. Tongtong marpasu-pasu Ham. Ase Ham ma mambere, manghartuki uhur ni haganupan calon donaturnami. Ronsi haganupan hanami na rencana padalanhon stiker untuk penggalangan dana hujon pe Bapa, iondoskon hanami hu Bamu tongtong, Tuhan. Ase tongtong Ham bastu bani haganupan. Maidop ma Ham Tuhan, buei do pangindoannami bani doa syafaatnami on. Termasuk ma ai Bapa, rencana-rencana ni kuriamu i GKPS Harapan Indah on haganupan. Mengenai seksi-seksi haganupan Bapa, ase Ham ma campur tangan haganupan. Hubani anggota ni kurianami Tuhan, atik adong pe na boritan Bapa, Ham ma tongtong na pamalumhon, atik adong na marayoh Bapa, Ham ma na bastu, na mambuka uhur ni sidea, na paringgaskon sidea haganupan. Hubani niombah-nami na lagi sikolah, na sihol ujian bani panorang on. Bapa, bani ari na mangihut, iondoskon hanami hu Bamu tongtong. Ham ma na masu-masu haganupan niombah-nami na laho melaksanakan ujian. Ase boi sidea ibagas borsih ni uhur, boi sidea berpengarapan hu Bamu mangkorjahon ujian ni sidea ibagas na torsa haganupan, sehingga boi mendapatkan hasil na terbaik. Itonggohon hanami do hubani anggota ni kuriamu haganupan pemuda na maposo, na sihol memasuki perguruan tinggi, Bapa. Ase Ham ma tongtong na mamasu-masu hubani sidea haganupan. Atik adong dope sidea na dob masuk perguruan tinggi negeri atap na sihol use, Bapa. Tongtong Tuhan, iondoskon hanami, bastu ma Ham haganupan. Ase boi aha na iusahahonon ni pemuda haganupan, boi dear mardalan. Ronsi haganupan anggota ni kuriamu na sihol manorihi horja, sonai age na sihol Tuhan manorihi pendamping hidup. Ham ma tongtong na mamasu-masu haganupan Tuhan. Ase aha haganupan na isurahon ni kuriamu dear mardalan, janah boi hanami marpangharapan hu Bamu tumang. Maidop ma Ham tumang, Tuhan, buei do Bapa pangindoannami haganupan. Tapi yakin dan porsaya do hanami, aha ma haganupan inna ibagas uhurnami, domma boi torsa mardalan. Janah haganupan in maronjolan hu Bamu. Bapa, pardosa na banggal do hanami haganupan on Bapa, tapi yakin porsaya hanami, ampuni Ham, ase talup hanami manjalo sagala pasu-pasu na humbamu. Maidop ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggo pangindoannami on, marhite-hite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Mandoding ma hita. Paima ijalo hita hata ni Tuhan na ipadas ni inang Bipo Lesnaria boru Damanik, puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 459, bait 1, 3 pakon bait 4. Tiap jam, Bapa inang hita haganupan age nasiam na i lantai dua, pakon inang bapa niombah na beribadah melalui live streaming, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Malas uhurnami Tuhan, manipat saminggu on marhorja do kuasamu bani pardalanan ni goluhnami. Age tarlobih bani pardalanan ni goluh ni kuriamu GKPS Harapan Indah on. Anjaha tarpuji ma goranmu Tuhan bani haganupan hinadear ni layakmu in. Panorang on Bapa sihol use hanami igoki hatamu, ase lambin gok malas ni uhurnami marhorja, mangidangi, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggo pangindoannami. Amen. Horas ma banta haganupan, Bapa inang. Hata ni Naibata banta bani Minggu Palmarum sadari on, ai ma tartulis bani Pasalmen 118, mamungkah humbani ayat 19 das hubani ayat 29. Pasalmen atau Mazmur 118 ayat 19 sampai dengan ayat 29. Bisa diperbaiki, Bang, supaya bisa dibaca dengan responsoria. Ya, dear inang bapa hita ganupan, mungkin domma ididah hita tulisan on tene bani layarta, ase riap hita mambasa secara responsoria dalam kitab Mazmur pasal 118 ayat 19 sampai dengan ayat 29. Na mambasa ayat 19, ai ma na marulang tahun Januari das hubani Juni atap pe bulan onom. Ayat 19. Na mambasa ayat 20, na marulang tahun bulan Juli atap bulan pitu das hubani Desember. Jadi anggo adong hita na lang mardingat tanggal lahirta, age ibasa ganupan bapa inang, lang mahua da? Ea, mana tahu kan? Bulan piga do nani au lahir ni, lang ibotoh be kan? Halani malas ni uhurni do namin ai, gabe lupa. Jadi dear, ipungkah hita ma humbani Januari das hubani Juni dua dua ya. Inilah pintu gerbang Tuhan. Orang-orang benar akan masuk ke dalamnya. Aku bersyukur kepada-Mu, sebab Engkau telah menjawab aku dan telah menjadi keselamatanku. Batu yang dibuang oleh tukang-tukang bangunan telah menjadi batu penjuru. Inilah hari yang dijadikan Tuhan. Marilah kita bersorak-sorak dan bersukacita karenanya. Ya Tuhan, berilah kiranya keselamatan. Ya Tuhan, berilah kiranya kemujuran. Diberkatilah Dia yang datang dalam nama Tuhan. Kami memberkati Kamu dari dalam rumah Tuhan. Tuhanlah Allah, Dia yang menerangi kita. Ikatkanlah korban hari raya itu dengan tali pada tanduk-tanduk mezbah. Allahku Engkau, aku hendak bersyukur kepada-Mu. Allahku, aku hendak meninggikan Engkau. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik. bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Amin. Amin. Demikianlah firman Tuhan. Hubani nasiam tim multimedia nami, coba dulu layar pertama, slide pertama tene, Bang. Nama minggu ya. Ya. Horas ma banta haganupan, Bapa Inang. Anjaha selamat datang tongon bani nasiam orang tua nami, jemaat na marminggu sadari on tene. Tonggonta riap, di minggu-minggu yang akan datang akan semakin banyak yang rindu datang ke jemaat Tuhan GKPS Harapan Indah. Amin, Bapa Inang. Halani ai pataridahkon hita ma buah ni Tonduy i tongah-tongah ni pargoluhonta. Mingguta sadari on ai ma Minggu Palmarum. Na igoran ma ai lambe gorsing, na isobut ma ai daun palem. Jadi lambe gorsing on, Bapa Inang, melambangkan sukacita. Kan ai do? Jadi anggo dong ibaen lambe gorsing, pertanda ada di sana sukacita. Jadi sadari on pe daun palem, lambe gorsing, on ma patandahon kuria ni Tuhanta, secara khusus GKPS Harapan Indah, ada di dalam sukacita Tuhan. Amin. Ya, tarima kasih ma hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Paima itoruskon hita ambilan on, adong idah hita tongkin video tene. Tongkin do on, samenit da sapaling on. The next day, the large crowd that had come to the Passover festival heard that Jesus was coming to Jerusalem. Arak-arakan menyambut kedatangan Yesus laho memasuki kota Jerusalem. Praise God. Paima God bless him who comes dompakkonon ni sitaronon Via Dolorosa. God bless the King of Israel. Jadi luar biasa do sambutan ni sidea marhitehon lambe gorsing banta, atap pe daun palem. Na gabe baenon ni sidea ma on pataridahkon mereka mau dan mereka setia kepada Yesus. Tapi dong do na marosuh, Bapa Inang. His disciples did not understand this at the time. But when Jesus had been raised to glory, they remembered that the scripture said this about him, and they had done Idingat sidea ma, on ma hape na masa ai. Tapi tori hita halak Parisi, sidea lang marosuh mangidah roh buei ni na mangirikkon Jesus, on ma sidea. That was why the crowd met him, Nini sidea. because they heard he had performed this miracle. The Pharisees then said to one another, You see, we are not succeeding at all. Ya, lang marosuh sidea tene mangidah roh buei ni pengikut Jesus. Iya, ai dassa mambuka ambilanta halani Minggu Palmarum sadari on. Ase iboto hita, Bapa Inang, Minggu Palma ini adalah minggu sukacita bagi kita. Karena apa? Karena Tuhan Allah akan menghadirkan pengampunan, keselamatan bagi setiap orang yang datang berseru kepada-Nya. Lape on da, Bang. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, anggo isimak hita nongkan ai video ai, ra do longang hita tene, Bapa Inang. Ra do longang hita, tercengang melihat bagaimana orang-orang berbondong-bondong menyambut kedatangan Yesus. Ai mase sada kejanggalan do anggo bani panorang sonari on, anggo lang adong kerinduan be datang ke rumah Tuhan da. Kalau tidak ada lagi kerinduan menyambut Tuhan, kalau tidak ada lagi merindukan supaya rumah Tuhan itu, gerbang itu dibuka baginya, itu sangat-sangat janggal sekali. Hape idah hita bani video nongkan ai, banyak orang berbondong-bondong ketika mendengar berita Yesus akan memasuki kota Jerusalem sebelum dia disalibkan. Inang bapa hita ganupan, lang pitah marmalas ni uhur sidea, berbondong-bondong, lang pitah ai. Tapi nongkan ai do ma isaksihon hita. Mereka menunjukkan sukacita mereka itu dengan menghamparkan pakaian ni sidea, ai ma gabe karpet i ibahen sidea tene. Pakon dong do na mambuat daun palem on, daun palma, bulung-bulung ni palem. Pakon rating-rating ni hayu. Gabe karpet untuk boleh ibahen sidea dalan bagi Yesus memasuki kota Jerusalem. Itu adalah tanda bentuk pemujian ni sidea, bentuk sukacita ni sidea, bentuk rasa syukur ni sidea akan kehadiran seorang penyelamat bani sidea. Jadi memang luar biasa do pemazmur on sebenarni. Ini mereka buat sebagai nyanyian syukur, bahkan on sangat populer do sonari, doding ni on i tongah-tongahta sonari tene. Adong do lagu rohani marhitehon ni ayat 29 nongkan ai, ai ma judul ni lagu ai, Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Iya. Ai ibuat humbani ayat 29 tene. Dob konsi ai masuk gerbang-Nya bersyukur. Ayat 19 das bani 21. Baru Tuhankulah kekuatanku dan mazmurku. Humbani ayat 14. Jadi luar biasa gubahan oleh pemazmur marhitehon ni pengalaman haporsayaonni, melihat habanggalon ni Naibata, karya penyelamatan Tuhan i tongah-tongah ni sidea. Jadi inang bapa hita haganupan, Mazmur ini juga mau mengungkapkan, patugahkon isi hati mereka dalam rangka memuji Tuhan yang mana mereka telah melewati masa-masa sulit dan berat. Jadi anggo ibasa hita nongkan ai bani ayat 22, dikatakan di sana masa-masa sulit, ada batu yang dibuang, batu yang tidak berharga, yang dibuang oleh tukang bangunan. Sebagai pribadi, pemazmur di sini, Bapa Inang, merasakan dirinya tertolak. Merasakan dirinya itu sudah berada di titik paling rendah dalam hidupnya. Ai ma masa-masa sulit na idompakkon sidea bani goluhni. Dob konsi ai anggo isimak hita nongkan ai ayat 5, ada kesesakan. Tarsosak do sidea halani pangayak-ayakon ni musuh. Pakon sagala bangsa nini ijon manginggoti sidea, ingin mengeroyok, ingin menjarah, ingin menghajar mereka. Jadi masa-masa sulit sonon on mereka ungkapkan karena penyertaan Tuhan sajalah mereka dapat melaluinya tene. Jadi titik terendah na ialami pemazmur on, ai ma saat mereka tidak bisa bangkit lagi. Tetapi mereka melihat ada terang holong ni Naibata bani sidea, sehingga hari-hari kehidupan mereka bisa mereka lalui dengan selalu mangkawah hubani Tuhan. Jadi hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, dengan tindakan Tuhan bani goluh ni sidea Bapa Inang, mereka bisa keluar dari kesesakan itu. Jadi lang adong parpsalmen mangkatahon, halani gogohku, halani pentarhu, halani hebatku, tidak. Itu semata-mata hanya karena Tuhan yang membangkitkan mereka dari masa-masa sulit ai. Ai mase, ai do singkam ma barbarni muncul doding puji-pujian on. Jadi gati ma on idodingkon halak parpsalmen on bani panorang pesta. Misalni sanggah pesta pondok daun, pesta panen tene, pariama. Jadi mereka terus menyanyikan ini. Mereka mengingat bagaimana kasih Allah yang membawa, menghantar mereka ke pintu gerbang sukacita ibagas Tuhan ai tene. Ase doding pengakuan on bersorak-sorak dengan memegang daun palem, ranting kayu, menuju hu rumah ni Naibata dengan pengakuan dan kesaksian bahwa Tuhanlah Allahku, Tuhanlah kekuatanku, Tuhanlah mazmurku, Tuhanlah kehidupanku. Inang bapa hita haganupan, tontu anggo iboan hita on bani hadirionta be tene, marbeda-beda do bapa inang. Mungkin juga kita memahami dalam versi yang berbeda. Marlegan-legan do pangahapta tene. Marlegan-legan do sitaronon na idompakkon hita. Marlegan-legan do sukacita homa na iahapkon hita. Tapi Tuhan itu tidak pernah marlegan-legan memandang kita. Etek atap banggal pergumulanta, Tuhan itu selalu ada, selalu setia. Age bagas masa-masa pandemi on kan. Lang hubotoh, mudah-mudahan nonggo i Harapan Indah on, lang adong pala borat dampak humbani pandemi on. Iya. Mudah-mudahan marhitehon ni pandemi on homa, semangat membangun rumah Tuhan, semangat untuk pengadaan gedung gereja ini semakin berkobar-kobar. Amin, Bapa Inang. Ai do da. Iya. Ase malas do uhurta nongkan ai kan. Adong berkat na ibere Tuhan, boleh kita juga pakai untuk menopang pembangunan rumah ni Naibata. Sonai do halak Israel na ijia. Sonai do gereja mula-mula ai. Anggo panorang ai lang songon sonari on. Nominal tene. Anggo hinan marsiboan hayuni do. Adong hayu i jumani, ai ma ibuat, ai ma iboban, laho pajongjongkon rumah panumbahan. Karena mereka sukacita. Sagala na adong bani sidea mereka pakai itu untuk pembangunan rumah Tuhan. Lang adong ihatahon sidea, borat ni in, loja ni in. Tapi justru mereka melihat habanggalon ni Naibata na marhorja bani goluh ni sidea. Age pe tongon masa-masa sulit sering mereka hadapi. Kesesakan sering mereka jumpai, tapi mereka tidak pernah mengeluh. Justru mereka mengatakan, "Allahku adalah Tuhanku, benteng keselamatanku. Ai do na patalupkon ahu mangkorjahon haganupan." Inang bapa hita haganupan na hinarga ni Naibata. Terkadang tongon tene, ra do hita sosak bani goluhta on tene. Lang sanggup be hita homa mangkatahon age dia. Lang sanggup homa hita laho berbuat age aha. Lang sanggup homa hita laho mangidah na masa bani panorang on. Tapi pertanyaan Bapa Inang, apa yang kita lakukan saat begitu perasaan kita? Kepada siapa pangadu-aduanta? Kepada siapa pandangan kita? Huja do iboan ham hasosakanmu ai? Sudahkah kita mengangkat pujian bani Tuhan? Atau kita terus mengingat-ingat hasosakanta ai? Lalap do pandemi on alasanta. Lang hu gareja mase, lape salosei pandemi nini kan. Lalap do dong varian baru on, on pe lang binoto sondia. Ai do lalap na gabe sidalian banta, sehingga kita lebih takut perjalanan hidup kita ini bagaimana, ketimbang kita berserah kepada Tuhan. Kan ai do. Mintor songon na botohan ma hita goluhta on. Mintor songon na botohan ma ari patarta daripada Tuhan. Kan ai do Bapa Inang. Ya begitu. Sering sekali seperti itu. Hubani ise do ham mangadu-adu? Huja do hita masuhutkon haganupan hasosakan-hasosakan ai? Andohar ma tene Bapa Inang, songon pengakuan ni parpsalmen on, karena Tuhan itu baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Maka setiap orang yang datang, yang rindu ke gerbang kebenaran itu, ke rumah Tuhan itu, maka dikatakan, "Diberkatilah dia di dalam nama Tuhan." Amin, Bapa Inang. Iberkatilah hita on na roh rumah ni Naibata, yang rindu datang kepada Tuhan. Tapi ulang homa ai gabe sinjatanta, ai ma dang roh hu gareja. Ipasu-pasu ma hape. Anggo pitah D3 do, datang, duduk, diam, lape tong homa ai dah. Maningon adong do homa responta. Maningon adong do homa aksi nyata, tindakanta. Sebagai kita orang yang percaya kepada kuasa Tuhan na mangatasi, na mamelihara, manramotkon pargoluhanta on. Ai do baru adong pengakuan na sintong ai, bahwasanya kasih setianya selama-lamanya. Mari kita saksikan juga slide yang berikut nih, Bapa Inang. Mangidah pengalaman ni parpsalmen nongkan ai, yang sudah dibangkitkan, yang sudah mengalami perubahan, yang sudah merasakan berkat Tuhan, maka mereka juga melalui firman ini, melalui nas ini mengajak kita, Bapa Inang, tanpa kecuali. Iontang do ham, iontang do hita, iontang do keluargata untuk terus bersyukur. Dan rasa syukur itu dijelaskan di sini, itulah memasuki bait Allah, rumah Tuhan. Rindu datang ke rumah Tuhan. Nini nongkan ai bani teksta ai, bukakanlah aku pintu gerbang kebenaran. Jadi orang yang bersyukur do Bapa Inang yang mampu mengungkapkan ini. Orang yang mau bersyukur do Bapa Inang mampu mengatakan seperti ini. Jadi anggo lang halak na bersyukur, beban ma bani age tanggung jawab na adong i gareja. Iya. Beban bagi dia segala kegiatan yang ada di gereja. Tapi orang yang bersyukur, dia akan selalu rindu datang ke rumah Tuhan. Dia akan selalu mengharapkan gerbang itu akan dibukakan baginya. Berkat itu dibukakan baginya. Hasonangan ai ibere hubani. Pintu gerbang itu siapa, Bapa Inang? Ai ma Jesus. Ongga do ingat kita kan Johannes 14 ayat 6 ai kan? Ahu do dalan in, hasintongan ampa hagoluhan. Seng adong na das hubani Bapa in anggo seng marhitehon ni Ahu. Nggak ada jalan keselamatan yang lain, Bapa Inang. Maka siapa yang rindu datang kepada-Nya, kepada pintu gerbang kebenaran, kepada Yesus itu, dialah orang yang selalu bersyukur dan selalu menunjukkan sikap na hinarosuhkon ni Tuhan bani goluhni. Untuk apa dibukakan pintu gerbang itu bagi dia, Bapa Inang? Mase pala sonai kental ni semangatni, keinginannya, kerinduannya untuk dibukakan gerbang itu kepada dia, yaitu untuk mamuji, pasangapkon Naibata bani goluhni. Ai do hansa mamuji pasangapkon Naibata bani goluhni. Atas dasar apa? Atas dasar Tuhan sudah berbuat. Tuhan sudah bertindak. Anggo hita kan gati do, kita sering maretong-etong kan, aku sudah banyak berbuat di gereja. Aku sudah banyak berbuat di pembangunan itu. Aku sudah banyak berbuat di GKPS Harapan Indah. Tidak pernah kita maretong-etong. Banggal ni in tongon Tuhan sibere-beremu bakku. Domma ibere Ham bakku hasehaton. Ibere Ham bakku na madear. Ibere Ham bakku niombah na bujur. Ibere Ham bakku pasanganku, suami atau istri yang baik, yang setia. Lalap do ia mangetong-etong na binahenni. Nantuari da ason ma hubaen. Taun na salpu da, parjongjong ni gareja on, tarsonon ma ibaen orang tuaku. Kan ra do sonai. Iya. Mari Bapa Inang kita kembali melihat bagaimana kerinduan pemazmur ini datang ke gerbang bait Allah itu hanya untuk bersyukur, mamuji ampa pasangapkon Naibata. Mereka bersyukur penuh karena pintu gerbang kebenaran yang begitu lama tertutup, begitu lama diketok, sekarang telah dibukakan baginya. Jadi Bapa Inang, parpsalmen ijon, on ma keterwakilan orang-orang benar, orang-orang percaya yang dia ingin datang berjumpa dengan Tuhan. Dia datang ke rumah Tuhan untuk menaikkan pujian karena Tuhan itu baik dalam hidupnya. Karena Tuhan itu setia kepada dia. Ia berjanji, idah hita ijon. Bani ayat 21, dia berjanji ketika dia datang ke rumah Tuhan, ketika dia datang bersyukur, memuji Tuhan, adong do janjini ijai. Aku mengucap syukur kepadamu. Mengucap syukur itu bukan hanya kata-kata indah saja, tapi dia membawa persembahan, membawa dupa yang harum di hadapan Tuhan. Artinya, dia telah merasakan Kristus Tuhan telah membuka jalan dan melayakkan dia memasuki bait-Nya yang kudus, Bapa Inang. Jadi, halak na mangahapkon hinaholong ni uhur ni Naibata, ai do na siholan mambahen na madear. Iya. Tidak dengan berat hati. Tidak dengan paksaan. Tidak dengan motif-motif lain, melihat kiri kanan muka belakang. Tapi karena memang dasarnya adalah kerinduan untuk datang bersyukur kepada Tuhan. Jadi anggo on dasarta manggoluh, Bapa Inang, sodap ma goluhta on. Yang sering terjadi adalah sebaliknya, kan ai do. Hu gareja pe hita ra do berbeban. Iya. Halak roh hu gareja da, manjalo pasu-pasu do. Iya, ipasu-pasu ma na saminggu on horjani. Ipasu-pasu ma saminggu on harapanni. Roh ma hu gareja martarima kasih. Mangelekkon use ase minggu berikutni ipasu-pasu Tuhan ma goluhni. On lang. Laho hu gareja ngut-ngutan, das i gareja ngut-ngutan, mulak hun gareja pe ngut-ngutan. Lang binoto aha dapotsi da. Iya, adong do sonai. Mari Bapak Inang kita melihat pengalaman pemazmur ini, supaya kehidupan kita ini menjadi nyanyian syukur, puji-pujian hubani Tuhan Naibata. Ai do ase nini bani ayat 24 ai, inilah hari yang dijadikan Tuhan. Marilah bersorak-sorak karenanya. Artini Bapak Inang, Allah telah melakukan sesuatu terhadap setiap orang yang datang kepada-Nya. Jadi ulang lang adong hita mangahapkon na binahen ni Naibata bani goluhta on. Allah sudah melakukan sesuatu terhadap setiap orang yang datang kepada-Nya ketika memohon pertolongan-Nya. Domma ibahen Naibata hubanta na madear, Bapak Inang. Jadi Allah telah berjanji bagi kita pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Dia telah bertindak. Ai do ase nini parpsalmen ijon, berilah aku keselamatan, berilah aku kemujuran, supaya hidupnya diberkati oleh Allah. Nah, sadari on Bapak Inang, lang parpsalmen tumang marmalas ni uhur. Kuria GKPS Harapan Indah pe bersyukur karena sudah diangkat dari keterbuangan oleh dosa-dosa kita. Batu yang dibuang oleh tukang itu menjadi batu yang berharga. Bahkan batu parsuhi. Ai ma ase mamboan hita berharga ibagas goluhta on. Mari kita tanya diri kita masing-masing, Bapak Inang. Sadari on marmalas ni uhur do hita? Ai do geteni. Amin. Anggo dong pe mangkatahon da hurang, mase. Nah, i ma dah kam nini homa. Ibagas uhurni toruskon. Ia ma mambuat ai kan. Tapi na pasti Bapak Inang, lang pitah parpsalmen, hita pe marmalas ni uhur do sadari on. Boi do homa memang halak mangkatahon sonon. Ai naha do boi au marmalas ni uhur dah kam akibat ni dampak pandemi on? Goluh nami da lang tarhatahon be dear. Iya. Halani bapa nami i-PHK. Inang nami lang adong horjani be. Bagaimana juga aku bisa bersukacita? Roh nini paramangon on. Ai naha do dah kam boi au marmalas ni uhur? Domma ibotoh nami dampak pandemi on. Horjangku mar-online aha do, mar-Gojek online do. Jadi anggo roh au hu rumah, mulak au ambe horjangku, otik do satoran, marepet ma torus inang nini. Naha ma boi dah kam marmalas ni uhur, nini bapa on. Iya. Padahal lang ibotohni nai ma markaliot-kaliot ma au i kota Jakarta on. Ya, memang begitulah rezekiku hari ini. Adong do homa na mangkatahon, naha ma dah kam boi au marmalas ni uhur sebagai niombah? Hupangindo do marsikolah bani bapa pakon oma. Nini lang adong duit. Naha do marmalas ni uhur sonai? Naha do marmalas ni uhur, Bapa Inang? Halani patar. Lang hubotoh mangan atap lang hanami sekeluarga. Kan boi do sonai hita marpikir, Bapa Inang. Apalagi tarlobih bani dampak pandemi 19 on. Naha do au boi marmalas ni uhur? Inang bapa hita haganupan sahali nari, boi do alasan buei banta mambahen hurang marmalas ni uhur. Tapi ingat hita, Bapa Inang, persoalan ni goluh lang ai banggalan marimbang holong ni Naibata hubanta. Sadokah mandalani goluh on, ise pe ia, pasti do dong persoalanni. Pasti do dong masalah. Age pejabat tinggi, ganup ari sonon do pusu-pusuni. Mamikiri aman do lang do, maluah do lang do, kan ai do. Haganupan jolma memiliki persoalan. Halani ai, apa yang harus kita lakukan? Nini topikta, diberkatilah dia yang datang di dalam nama Tuhan. Ase boi hita marmalas ni uhur mandalani ari-ari ni goluhta on, Bapa Inang, age pe mandompakkon masalah, tapi aha pe ai. Atap na 15.000 pe setoran ni bapa Gojek online on. Atap mangan tahu tempe pe hita halani dampak pandemi on. Anggo hita ibagas Tuhan, artini mangajamkon Tuhan, haganup do boi ilopusi hita. Jadi naha do dah ham ase boi marmalas ni uhur? Sadari on lang adong setoranku misalni hu tongah-tongah ni keluarga. Boi do marmalas ni uhur, bapa inang, mase? Ai ma mangajari inang manjojei na dong. Jadi anggo lang adong setoran ni bapa sadari on misalni, setoran nantuari ai ipahemat-hemat ma. Na 20.000 sipanganon, boi ma gabe 10.000. Boi ma use teruskon sadari on. Kita berdoa berharap esok lusa Tuhan akan memberikan berkatnya. Kan boi do hita marmalas ni uhur. Tapi lang marmalas ni uhur halani aha? Kita selalu kurang bersyukur. On do na mambahen berat marmalas ni uhur. Mintor ipikiri hita do, anggo lang sonon, anggo lang sonon. Ia ma huagak ni homa sadari on pitah tempe panganonta. Anggo lang boi dengke omas, kan na itu. Tapi bagaimana kita bersyukur dalam hidup ini, itulah yang akan menuntun kita untuk melihat, untuk mengantisipasi, untuk manjojei kehidupanta i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on. Nai do homa da idah hita pemazmur on. Dong do pengalamanni ketika dia berhadapan dengan manusia raksasa, ai ma Goliat kan, si Daud kan. Bagaimana mungkin orang kecil berhadapan dengan raksasa besar? Tapi karena dia bersyukur, dia mengandalkan Tuhan, dia menjalani peperangan itu, perlawanan itu di dalam Tuhan, maka hasilnya dia bersukacita. Hanya dengan katapel na etek do boi mamunuh si Goliat. Tapi bukan Daud yang bekerja di sana. Yang bekerja adalah Tuhan. Karena dia di dalam Tuhan. Ai ma ase bapa inang hita haganupan, pori aha pe na masa bani goluhta on, pori pe hurang sidabuhan, yakinlah kita bisa bersukacita dalam kekurangan. Karena apa? Karena kita di dalam Tuhan menjalaninya. Ia lang hata-hata topikta ai da. Pinasu-pasu ma na roh ibagas goran ni Tuhan. Diberkatilah dia yang datang di dalam nama Tuhan. Artini, na mangandalhon Tuhan, maka dia akan selalu diberikan hikmat untuk menggunakan apa yang ada dalam hidupnya, untuk mensyukuri apa yang ada dalam hidupnya. Dicukupkan dalam segala kebutuhan. Maka pesannya bagi kita adalah, mari terus mengandalkan Tuhan supaya diberi hikmat. Andalhon hita torus Tuhanta ai, bapa inang. Anggo pikiranta do iandalhon hita, ia nai ma banggal ni beban ni jemaat on da, pengadaan gedung gereja ai. Antigan pe lang tarhorjahon nasiam on. Anggo pikiranta do iandalhon hita. Hape puji Tuhan, sahali so do hu Cempaka Putih, domma sekian rupiah. Haja ai, bapa inang. Itu dari Tuhan. Diberi hikmat hubani hita, hubani nasiam na mangidangi i Cempaka Putih bani panorang na salpu, sehingga Tuhan menunjukkan kuasa-Nya bekerja bani goluh nasiam. Ase hita haganupan, anggo iandalhon hita Tuhanta, dan memang itulah yang ditekankan pada khotbah kita minggu yang lalu, yaitu Kristus adalah tujuan iman kita. Kan ai do nini? Karena Kristus adalah tujuan iman kita, maka kita terus berlari untuk mendapatkannya. Nah, sarupa do on, berhubungan do on. Mari kita datang masuk ke gerbang kebenaran itu, yaitu Kristus. Kristuslah yang menjadi andalan kita dan tetap bersyukur walau kita tidak mengerti apa yang akan terjadi dalam hidup kita. Lepas ai, kembali hubani batu penjuru nongkan ai kepada tim. Slide kelima. Iya. Secara pribadi, Bapa Inang, idah hita nongkan ai ada pengalaman masa-masa berat, sulit yang dihadapi pemazmur, yaitu mereka berada tadi di titik terendah dalam hidupnya. Maka mereka mengatakan batu yang dibuang oleh tukang bangunan itu sebenarnya menunjukkan kepada Mesias. Martuduh-tuduh hubani Kristus do on tene. Ai ma batu na niambukkon ni tukang, pemimpin-pemimpin Jahudi, Ia ma na ibahen Naibata gabe batu penjuru. Ai ma nongkan ai na isambut dengan sorak-sorak nongkan ai. Ai ma na isambut dengan sukacita nongkan ai. Di depan pintu gerbang Jerusalem, Dia yang datang adalah sebagai Raja Damai. Ia ma gabe batu parsuhi bani pargoluhonta, Bapa Inang. Hal itu terjadi dari pihak Tuhan. Ai do nini teksta on tene. Hal itu terjadi dari pihak Tuhan. Datang dari Tuhan dan bersama dengan Tuhan. Karena apa, Bapa Inang? Ai mulai humbani parmasuk ni Jesus hu kota Jerusalem, das holi hubani parmateini, das holi hubani parnaikni, itu adalah rancana, rancangan ni Naibata bani dunia on. Marhitei na mangutus Jesus, gabe maluah ma dunia on. Jadi anggo ipajongjong kita sada bangunan, sebenarnya yang dibutuhkan di sana adalah pondasi yang kuat. Kan itu. Lang adong halak pajongjongkon bangunan lang marpondasi tene. Misalnya membangun rumah, anggo i atas ni horsik do ibaen, lang pala sadari, Inang Bapa. Anggo roh lah alogo manaloso, anggo roh ma udan, maka dia akan membawa pasir itu hanyut dan bangunannya akan roboh. Jadi kalau pondasi kuat seperti gambar ini, batu yang kokoh, on ma na igambarhon Mesias, ai ma Tuhanta Jesus, maka setiap orang yang datang kepada-Nya, katanya di sini, diberkati, ipasu-pasu, karena Dialah batu penjuru yang teguh. Anjaha on do na ibutuhkon hita bani goluhta on, Bapa Inang. Lang adong na legan. Lang ibutuhkon hita kekuatan na hun dunia on. Kalaupun itu sering kita pakai. Tapi yang sesungguhnya adalah batu penjuru, yaitu Yesus yang mampu mengalahkan kuasa dosa dan kematian. Dob konsi ai na parpudi bani slide berikutni, Inang Bapa, hita haganupan. Firman ini mengajak kita untuk melihat dan menjadi jemaat Tuhan yang setia. Jadilah jemaat Tuhan, hidup di dalam Tuhan, bekerja di dalam Tuhan, bercita-cita di dalam Tuhan, melayani di dalam Tuhan. Mari kita melakukan setiap hal di dalam nama Tuhan. Masalah, pergumulan, biarkanlah Tuhan yang bekerja di sana, Bapa Inang. Biarkanlah Tuhan yang berkarya di sana. Karena perasaan kita seperti batu yang dibuang, tapi ketika kita hadapi itu di dalam Tuhan, maka kita akan dikuatkan. Bahkan ketika kita tidak berguna, perasaan kita karena banyaknya pergumulan, virus corona domma menginfeksi hita, kan ai do. Tapi kebaikan Tuhan, kasih setia Tuhan memproteksi hita, menjadikan kita begitu berharga. Dan kita diubahkan. Na iuhum hinan yang harus masuk ke dalam api kekal, tetapi karena kasih setia-Nya memproteksi hita, gabe berharga tumang ma hita, gabe ipaluah hita, gabe marmalas ni uhur ma hita. Domu hujai, Inang Bapa, hita haganupan. Ada pesan yang rohani bagi kita melalui firman ini. Sadalan hubani goran ni mingguta tene. Minggu Hari Bumi. Ya. Lang hubotoh, apakah kita juga merasa ikut melestarikan bumi ini? Karena dengan melestarikan bumi ini juga, kita terpanggil menjadi seorang yang selalu hidup di dalam Tuhan. Anggo dong ongga ibasa hita bani status ni sada halak bani Facebook. Ketika Anda berjalan menuju sesuatu tempat, Anda memakan sebuah pepaya kah itu, atau mangga kah itu, rambutan kah itu, mari, jangan hancurkan bijinya, tapi sebarkanlah itu ke tempat di mana Anda lalui. Anggo harangan do i samping ni ham ai, buang ham ma hujai. Dengan harapan dan doa kita, itu akan bertumbuh menjadi buah pepaya nantinya, dan mungkin juga banyak orang yang menikmatinya, walaupun kita tidak. Tumbuh sebatang pohon mangga, itu juga akan berbuah dan nantinya juga akan ada orang yang menikmatinya. Sekaligus ma ai melestarihon hutan na ilopusi hita ai. Jadi inang bapa lang pala borat tene, harapan humbani ambilan on. Mari lestarikanlah. Malas do uhur piga-piga inang i kuriata on. Gati do memposting ai tene. Hari ini mata melihat segar karena aku bisa menanam ini. Mata melihat segar karena aku bisa melestarikan ini. Sabatang pepaya do isuan, tapi itu membuat hati senang beberapa bulan. Anggo sonai ma itoruskon, iulak-ulaki, torus ma panonggor on sonang mangidah. Ai ma inti humbani ambilan on, maka diberkatilah orang yang datang di dalam nama Tuhan. Diberkatilah jemaat GKPS Harapan Indah yang bekerja melayani dan merindukan Tuhan. Amin, Bapa Inang. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hataMu na domma ijalo hanami panorang on, mengingatkan kami untuk selalu bersyukur, bersorak-sorak memuji dan memuliakan nama Tuhan. Secara khusus Bapa, di momen Minggu Palmarum ini, kami mengingat bagaimana sengsara Yesus sebelum disalibkan. Engkau telah menunjukkan mahakaryaMu di tengah-tengah orang banyak. Dan orang banyak juga merespon dengan baik. Tuhan Yesus, biarlah orang yang berbondong-bondong itu, Bapa, adalah kami, jemaat Tuhan. Umat Tuhan yang ada di jemaat-Mu GKPS Harapan Indah ini. Supaya kami benar-benar bersukacita di dalam Tuhan. Beribadah di dalam Tuhan. Melakukan kegiatan kami di dalam Tuhan. Sehingga kehidupan kami dipenuhi sukacita oleh dan bersama Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, berkati firman-Mu. Berkati Ham homa age kuriaMu GKPS Harapan Indah on. Mulai dari anak-anak kecil, remaja, na maposo, inang bapa, orang tua nami lansia. Tuhan Yesus, tuntun kami untuk selalu mengandalkan Engkau di dalam kehidupan kami. Walau setiap saat kami harus berhadapan dengan banyak beban dan pergumulan. Tapi ajar kami, Bapa, untuk menjadi orang yang bersyukur. Karena kami tahu Engkaulah sumber segala-galanya. Dan biarlah kami juga datang kepada Tuhan, merespon kebaikan Tuhan, merespon berkat Tuhan, sehingga kami mau dan saling berbagi satu dengan yang lain. Urupi Ham kuriaMu on, Bapa, laho pataridahkon horja na sonin banggalni, in ma dalam pengadaan gedung gereja tarlobih. Mari semakin Engkau memberkati kehidupan jemaat Tuhan. Sedikit atau banyak yang boleh kami berikan untuk melanjutkan pengadaan bangunan gereja di jemaat-Mu ini. Mari Tuhan berkati, Bapa. Tambah-tambahkan rejeki. Tambah-tambahkan sukacita. Ase marhitehon ni in Tuhan, lambin marsangap marmulia goranMu, marmalas ni uhur haganupan kuriaMu. O Tuhan nami, Tuhan Yesus, kami juga berdoa untuk panitia pengadaan pembangunan gedung gereja i kuriaMu on. Siapa pun mereka, Tuhan, mari layakkan mereka untuk selalu bersukacita melakukan itu di dalam Tuhan. Layakkan mereka juga untuk menjadi saksi Kristus bagi banyak orang, terkhusus bagi jemaat-Mu. Supaya semua orang yang melihat kinerja ni sidea, banyak orang yang terketuk hatinya dan tersentuh hatinya untuk berbuat, untuk berbagi, dan untuk menunjukkan kebaikan Tuhan di dalam kehidupan mereka. O Tuhan, ulang paturut Ham kuriaMu mabiar, Bapa. Jangan biarkan jemaat-Mu takut kekurangan. Jangan biarkan jemaat-Mu khawatir tentang hari depannya. Oleh karena banyaknya beban-beban yang dibebankan kepada mereka. Tapi nyatakan kuasa-Mu, Tuhan, bahwa masalah kami, pergumulan kami tidak lebih besar daripada kuasa Tuhan. Ini harus kami aminkan, Tuhan. Biarlah Tuhan yang semakin marbanggal bani kehidupan nami on. Tarpuji ma Ham, Tuhan, pasu-pasu Ham ma haganupan horja nami. Age niombah nami, anak-anak kami, Tuhan, Secara khusus Bapa yang akan memasuki sekolah yang baru, yang akan memasuki TK, SD, SMP, SMA, dan juga yang akan memasuki perguruan tinggi negeri yang mereka cita-citakan. Tuhan, satuk ni gogoh nami sebagai orang tua Bapa, kami sudah mendoakan mereka dan mengajak mereka, menganjurkan mereka untuk selalu belajar. Dan biarlah Tuhan yang memberikan hikmat kepada mereka. Biarlah Tuhan juga yang menjadikan kehendak Tuhan atas hidup mereka. Kami serahkan anak-anak kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Berikan mereka kesempatan untuk menikmati berkat Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani pelayanan ni kuria-Mu, age tim kantoria, anak-anak kami yang melayani Tuhan melalui musik. Mari Tuhan, berikan mereka kecerdasan Bapa. Berikan mereka semangat supaya di hari-hari yang akan datang mereka lebih lagi menunjukkan sukacita mereka memuji dan memuliakan nama Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Martonggo hanami hu Bamu age bani kegiatan na sihol iadongkon bani na saminggu on, menyongsong Prapaskah, Paskah, sonai homa kegiatan na legan. Pos do uhur nami, Ham do na riap pakon hanami mangkobaskon in, sehingga kami boleh melakukannya di dalam sukacita bersama-sama dengan Tuhan. Tarpuji ma Ham Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami hu Bamu. Hurang lobih ni Bapa, iboto Ham do na tang porlu bani goluh nami. Halani ai ondoskon hanami ma daging pakon tonduy nami hu Bamu. Sai pasaut Ham ma sura-sura-Mu i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Gok dosa do hanami Tuhan. Dosa pangkawah, dosa parsahap, dosa pambahenan nami. In do na gati mambahen hanami lang talup marmalas ni uhur. Tapi halani holong-Mu na banggal in, ipatalup Ham hanami. Ase tarpuji ma Ham Tuhan, bani hasasapan ni dosa na pinaondos-Mu hubannami. Holong ma atei-Mu, marpangulaki ma Ham mangidah hanami. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo pangindoan nami. Amen. Dear Bapa Inang hita haganupan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alaman-Ni. Sonari taruhkon hita ma galanganta. Kita tidak bersyukur, bertanah air kaya dan subur, laut yang luas, gunung yang megah, menghijau padang, bukit dan lembah. Itu semua berkat karunia Allah yang agung, maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung, maha kuasa. Untuk semua berkat karunia Allah yang agung, maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung, maha kuasa. Simada kuasa Tuhan Naibata. Pasu-pasu, simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari i, martiti alas paisogok i, moru magerbang bunga-bunga i, irandu doding ni gosala i. Simada rupa pasu-pasu, simada kuasa Tuhan Naibata. Pasu-pasu, simada kuasa Tuhan Naibata. Saganupan mambahen jaga, dengan sidahon dame do ijin, in ma tanoh hatubuan i. Saganupan pasu-pasu, simada kuasa Tuhan Naibata. Saganupan pasu-pasu, simada kuasa Tuhan Naibata. Pasu-pasu ni, simada kuasa Tuhan Naibata. Saganupan pasu-pasu ni, simada kuasa Tuhan Naibata. Saganupan pasu-pasu ni, simada kuasa Tuhan Naibata. Saganupan pasu-pasu ni, simada kuasa Tuhan Naibata. Simada kuasa Tuhan Naibata. Kuria ni Tuhanta na i lantai sada, age hita na i gareja on, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pikiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ganup binereMu Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani holongMu na banggal in, na torus ijalo hanami, tarlobih bani Minggu Hari Bumi Sedunia sadari on. Ase na mangelek ma hanami Bamu, ajari janah pargogohi Ham ma hanami, laho pataridahkon tanggung jawabnami selaku halak na porsaya manramotkon tinompaMu in. Ambahni ai, goluhnami lang pitah masalahkon halak na legan, na parsedahon lingkungan, tapi jumpah ma bannami sikap na tongtong parduli bani kalastarian lingkungan, ase bani na tinompaMu in gabe ianannami manggoluh ibagas na sonang. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan na Madear in bani sagala na tinompa. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Hundul ma kuria. Horas ma hubanta haganupan. Tarima kasih bani Tuhan, domma dear mardalan ibadahta tene. Na songon pitah mamastihon hubanta, Kamis Putih ai hita parmasukta 7.30. Jumat Agung parmasukta jam 1, ijai horja banggal na pansing. Hari Jumat parmasukta jam 1, horja banggal na pansing. Hari Minggu Paskah sarupa 9.30. Jadi ase marsipatugan hita hubani sipartugas, ase sermon hari Rabu boi roh. Sermon hari Rabu. Jadi ase holi koordinasi hita hubani kantoria, Kamis masuk 7.30, Jumat parmasukta jam 1 siang, Minggu ni Paskah parmasukta songon na somal ibadah. Ai ma tugah-tugah hubanta, tarima kasih ma. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ase sipartugas hu lobei ase marsalaman hita. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena